Uno muy chiquito, uno mediano y un poquito más. El estilo acá un león. Va el primero. El típico desde el continente, ¿no? El sol sale, entonces se mete, y cuando llueve, se hace un esto. Punto a la vera. Soy gusano devorando el fruto, acantilado que sube por tu falda. No me digas peón sobre el enyerbado. Uno puede quedarse embravecido frente a los moteles, recordando el paladar de tus amores. Empújame la herida porque tu amor me sabe a tierra. No quiero pasarme las horas en el tocadiscos. Veo tu foto coloreada amarillo. He sido un minero en la cercadura de tu ausencia. No quiero pensar en que mañana vengas y no quede en el hueso del fruto y solo me acaricie tu manotón sobre la mesa, porque ha llegado tarde este vacío y solo existe tiempo para devorar tu hoguera. Punta de rojo el beso, el moribundo espera tu piadoso gesto. Las burracas hablan tu discurso, dejo las palomas alejarse. Somos huecas frescas en el invierno militar. Empújame la herida y comparte algo de tu horóscopo. Carnalicemos el brote de sudor al extrañarnos. Llámame, deja que me integre tu perfeccionismo. Húndete en el caos de mi terremoto, porque no hay un territorio fijo en el ir y venir de los poetas que se meten en el río sin salpicar una gota en las orillas. ¡Bravo! Ángel caído pero contente nos ha convencido. Descubrir a Dios por el método científico, tigre o dragón, espiritual o reptiliano, el ángel también alquimia en el laboratorio. Hay monitores, balanzas, hay pólvora en el cañón que funda bajo la toga blanca, que no disimula su cicatriz de costilla arrancada. Hay una mujer, hay dos, hay tres. Hay una infinita presencia marina que llena de sal su frente y acaricia su pecho derramando cera todo hirviendo. Permanece al ángel bajo la falda de su madre, biológica o tutora blanca. Esa espuma de un ar que le gringaron en el coro celestial mientras tocaba el arpa sobre el nubarrón. Y pensaba que de solista la vida capital le dejaría más fe sobre las plumas. Ahora bebe café o mastica los granos y expulsa sus demonios con los mujerones que han nacido de su experimento. Luego piensa si existiera Dios, y si Dios quisiera que después de observarlo fuera azar y fuera comprobable bajo regla y lupa y telescopio ese trono inmenso que gestó la idea, el molde de un Big Bang desajustado sobre fronteras. Es infantil y violento, lo sabe, y ha pensado en otros dioses más allá de Dios, semidioses con causa, hombres elevados en conciencia. Ha pensado en una mujer de las que hacen el amor sin desvestirse y sorben su bebida mientras sus ojos iluminan los espejos. Eso de la mirada le trasciende, porque sabe usar el arco, pero nunca se da abasto en la ambición de contar estrellas y silbar mientras orina un crucifijo. Por eso le han corrido de los cielos, condenaron su imagen al abandono y escondieron su nombre a los testamentos.